Okay, við þurfum fyrst að átta okkur á því að fæntótt eru saman x plus y, eru saman eru 180 gráður. Þessi eru eins, topphorn eru eins, þau eru jafnstór. Þetta og þessi hérna tvö eru topphorn. Þannig að við búum bara til tvær jöfnur og við getum sagt 3x eru sama sem y plus 100, nei plus 10. Svona. Þetta svona eins og jöfnuhneppir. Þannig að við þurfum að ræða þessu bara upp, við getum sagt, við þurfum að færa þannig að sé eins. Þannig að þá ætla ég að fara hingað og leiða þetta aðeins hérna að færa þetta y yfir. Og það verður í mínus. Mínus y eru 10. Þurfum ekki að hafa þetta plus núna. Svona. Og svo þarf þetta, svo sem sagt finnur jöfnuhneppi. Og þú þarft að nú þurfum að finna út hvað já, við þurfum að eyða út ef þú þekkir jöfnuhneppina, þá getum við eitt þessu e út hérna og við getum fundið 4x eru jafnt á 190 og þá ættum við að fá hérna út af þessu er x er jafnt og 47,5 er ljótt skrifa þetta þannig að y hlýtur að vera restin 180 mínus 47,5 sem verður þá 132,5. Svo getur þú sannreynt þetta að því að til dæmis hérna á þessa jöfnu þannig að þrisvar sinnum 47,5 eru jafnt og 132,5 plus 10. Ef þetta er það sama þá virkar þetta og ég held þetta sé það sama. Ég var að setja í vasareikni.